Jam 2 pagi, Oreni tiba-tiba terbangun. Ada suara tangisan kecil, pelan tapi jelas. Datangnya dari bawah meja. Oreni mulai ketakutan. Tiba-tiba, "Hai kakak!" Oreni loncat kaget. Ternyata cuma Ekpi. Nada dering bayi nangis. Oreni kesal, lalu duduk di atas Ekpi. Tangisan berhenti. Kalau kamu sempat merinding tapi ketawa, subscribe biar Oreni lanjut.